Travail, congé payé, retraite. S'il s'agissait de résumer en peu de mots, chez les uns c'est trop, les autres pas assez. L'Américain occupe couramment, simultanément, 2 ou 3 emplois sans congé payé ni couverture sociale. Dans ce domaine, le Français est aux antipodes. Il perçoit tout ce qui se fait de mieux au monde. Le premier expose sans complexe sa réussite, son or, ses voitures, ses demeures, ses dettes ou sa cabane. Le Français jalouse, envie, dissimule, triche, dénonce. Les congés payés, lorsqu'ils existent, sont de 2 semaines au plus. L'employeur cotise par la loi à Social Security pour l'équivalent du régime général retraite. Cette dernière est donc modeste, mais théoriquement pour tous, au prorata naturellement. Le complément de revenu est assuré par le saving, les économies réalisées en cours de vie, quand c'est possible naturellement, le plus souvent sous la forme de fonds de pension spéculatifs et par conséquent à risque. Seules les grandes entreprises, Walmart, Home Depot, General Electric et les autres majors, constituent une assurance maladie pour leurs salariés, ce qui explique la friandise des Américains à avoir au moins un emploi stable, même à temps partiel, dans une de ces grandes sociétés. Le monde de l'entreprise n'est pas un univers très revendicatif, peu syndiqué, sauf quelques corporations comme les camionneurs. Les difficultés ne se règlent pas en mode conflit, comme en France, l'employeur est puissant, le salarié le sait et rarement la bagarre, y compris au plan salarial. La précarité des contrats de travail est totale et bilatérale. L'employeur peut vous signifier votre congé le vendredi soir en vous remettant votre chèque hebdomadaire sans strictement aucune justification. Il est fréquent que le salarié ne revienne pas le lundi sans même prévenir. C'est parfaitement dans les mœurs. Il est à noter que le salaire minimum existe, il varie par État et il est extrêmement faible, de l'ordre de 7,50 $ sur la côte Est et 10 $ sur la côte Ouest, où la vie y est beaucoup plus coûteuse. Loyer, nourriture, transport.